Szanowni Państwo, dobry wieczór. Chciałem bardzo serdecznie podziękować za zaproszenie mnie na ten szczególny, na to szczególne spotkanie, które odbywa się zawsze raz w roku. Bardzo się cieszę, że mogę tutaj dzisiaj być z Wami. Powiem tylko, że to jest pierwsze spotkanie, to zawsze jest taka inauguracja różnych cykli spotkań, ale zawsze to pierwsze gdzieś tam w pamięci zostaje. Chciałem bardzo podziękować, że właśnie w tym szczególnym dniu mogę być z Wami, podzielić się też opłatkiem, życzeniami. Z tego miejsca chciałbym wszystkim życzyć wszystkiego dobrego, bo myślę, że jak będziemy sobie nawzajem życzyć wszystkiego dobrego, to nasze życie będzie pewnie łatwiejsze, bo każdy gdzieś boryka się z różnymi problemami, z różnymi kłopotami, ale jak sobie nawzajem będziemy pomagać i życzyć wszystkiego, co najlepsze, to myślę, że lepiej nam wszystkim na tym świecie będzie. Także samej dobroci na cały przyszły 2017 rok. Dziękuję. Ja również chciałam się dołączyć do życzeń Pana Wójta. Jest mi niezmiernie miło, że jestem tutaj z Wami. Szczególnie dlatego, że nigdy bym tego miejsca nie opuściła, bo to jest po prostu ta moja najbliższa ojczyzna. Dziękuję Wam serdecznie za zaproszenie. Pierwszy raz tutaj jestem w nowej roli, ale nic się nie zmieniłam. Nadal jestem tą samą Małgosią z dwoma czarnymi warkoczykami, która była tutaj te 30 lat temu. Nie powiem bliżej ile. Chciałam również Wam życzyć dużo spokoju w te święta i na cały przyszły rok. Żebyśmy się mogli wspólnie za rok tutaj również spotkać i uśmiechać się do siebie i życzyć sobie również na kolejne lata dużo dobrego. Żebyśmy mogli wszyscy wspólnie razem tutaj mieszkać. Yeah.
swojej dalekości będziemy z sobą dzielić opłatek, chleb miłości. A łamiąc okruch biały wśród nocy świętej ciszy, niechaj się serca nasze jak dzwon rozkołyszą. Oto już cud się spełnia, już biją w niebo dzwony. O, witaj nam Jezu, Betlejem narodzony. Rozwarły się niebiosa, już kolęd płyną dźwięki. O, witaj, że nam witaj, Jezuśmy malusieńki. Ty, któryś jest miłością i sercem tego świata, zagarnij serca nasze i w imię swoje zbratej. Niechaj zamikną swary, zawiści ludzkie złości. Noc święta, wigilijna, dzienny chleb miłości. Właśnie tego wieczoru, gdy mróz śmija gwiazda na dworze, są przy stołach miejsca dla obcych, bo nikt samotny być nie może. To właśnie tego wieczoru, gdy wiatr silnym śniegiem dmucha, w serca zranione i smutne po cichu wstępuje otucha. To właśnie tego wieczoru zło ze wstydu ucieka, widząc, jak piękna i wielka jest miłość, co serca roznieca. To właśnie tego wieczoru od bardzo wielu wieków pod dachem tkliwej kolędy Bóg rodzi się w człowieku. Wigilijny wieczór, praojczym przesłanie, rodzinną tradycję niesiemy pokoleniom w darze. Przy wigilijnym stole listy się gromadzą, w rodzinnej atmosferze biały opłatek dzielą. Wieczór zadumy, wiele serdecznych życzeń, rodzinnej miłości i dziecięcych wspomnień. Urazy zapomnieć, niech nie niszczą radości. Wigilijny wieczór jest okazją do szczerości. Pyta maleńka miłość, co się w Betlejem zrodziła, spokojem i radością niebo i świat wypełniła. By dłoń człowieka była tak wielka, jak wszechświat cały, aby mógł się w niej schować bezpiecznie Jezus mały. Aby pokój nam dany w ten wigilijny czas pozostał już na zawsze w sercu każdego z nas. Noc otula świat, serem nie bądź
Jest taki dzień bardzo ciepły, choć grudniowy. Dzień, zwykły dzień, w którym gasną wszelkie spory. Jest taki dzień, w którym radość wita wszystkich. Dzień, który już każdy z nas zna od kołyski. Niebo ziemi, niebu ziemia. Wszyscy wszystkim ślą życzenia. Drzewa ptakom, ptaki drzewom, w biegu wiatru, płatką śniegu. Jest taki dzień, tylko jeden raz do roku. Dzień, zwykły dzień, który liczy się od zmroku. Jest taki dzień, gdy jesteśmy wszyscy razem. Dzień, piękny dzień. Dziś nam rok go składa w darze. Niebo ziemi, niebu ziemia. Wszyscy wszystkim ślą życzenia. A gdy wszyscy usną wreszcie, moc i gliwia zapach niesie. Ksiądz Jan Twardowski, wiersz staroświecki. Pomódlmy się w noc betlejemską, w noc szczęśliwego rozwiązania, by wszystko się nam rozplątało. Węzły, konflikty, powikłania, oby się wszystkie trudne sprawy porozkręcały jak spełki. Własne ambicje i urazy zaczęły śmieszyć jak kukiełki. Oby w nas paskudne jędze pozamieniały się w owieczki, a w oczach mądre łzy stanęły, jak na choince barwnej świeczki. Niech anioł podrze każdy dramat, aż do rozdziału ostatniego. I niech nas straszy każdy smutek, tak jak goryla niemądrego. Aby wątpiący się rozpłakał, na cud czekając w swej kolejce. A Matka Boska, cichych, ufnych, na zawsze wzięła w swoje ręce. A teraz wszystkich zapraszamy do wspólnego kolędowania.